No tervist, sõbrad! Me oleme nüüd lõpuks ometi selle esimese, uue hooaja esimese episoodiga ühele poole saanud. Närv on maas ja me võime kõik kohe kergemalt hingata. Ma sain teilt ka palju tagasi, et Maria, sa võid tegelikult rahulikumalt rääkida, nii et ma nüüd pean seda meeles ja üritan oma tempot veidikene aeglustada. Aga no ilmselt, et pinget tuleb meil ikkagi üleval hoida ja just sellepärast kutsusin ma tänases episoodi külaliseks Kelli Sildaru, kellega minul isiklikult varasemalt kokkupuudet ei ole olnud. See ei ole nagu üks nendest olukordadest, kus kutsutakse keegi kuskile saatesse või YouTube videosse ja tegelikult on keegi väga kuulus, aga sul on kuidagi õnnestunud temaga sõbranna olla ja siis sul on temaga kerge rääkida. That's not the case. Ma ei ole Kellit vist kunagi isegi varem näinud. Väljartud üks kord, kui ta käis meil koolis autogramme jagamas ja mingit sellist üldist juttu rääkimas. See on ainus kord, kui ma teda näin. Ehk see on minu jaoks väga uudne kogemus ja kindlasti mitte selline inside moment, et ma tegelikult ammu Kellit tean, vaid ka mina õpin teda koos teiega tundma. Kelli kohta kuulete täpsemalt mõne hetke pärast, aga esiteks täname me karjääristuudiot, kes on selle podcasti tehniline partner ja on aidanud kogu selle setti meil siin üles ehitada. Ja on üleüldse nii äge salvestuskoht, ma ise kuidagi vaatsin ka, et see on ikka täiega vunki juurde annud meil uuele hooajal, et meil on selline isikupärastatud set ja kõik, kes meid klappidest, kas siis Spotifyst või Apple podcastis kuulavad, siis soovitan tulla ka YouTube platvormile, sest siin tõepoolest meil on slaidid, meil on valgustid, me oleme väga palju vaeva sellega näinud ja teiseks liigume me siis tänase episoodi päevakajalise teema juurde. Te peate mulle täna andma andeks selle teema valiku. Sellepärast, et mina isiklikult küsiks küll, kas tegu on päevakajalise teemaga, aga ometi ma sellise artikli leidsin ja uskuge mind, you guys are gonna love this one. Ma veel täna hommikul lugesin seda uuesti üle ja ma tean, et teile väga meeldib see, mis siin täna juhtuma hakkab. Aga õnneks ma ei ole praegu kuskil ülikoolis uudisetunnis, kus ma pean oma podcasti valima teemasid selle järgi, mis kõige rohkem inimeste elu mõjutab või mis kõige rohkem vastab uudisväärtuste kriteeriumitele, vaid ma saan seda teha lihtsalt oma vabast tahtest täitsa lõdva randmega. Nii et ma leidsin siis minu jaoks eile, ehk 10. aprillil, ilmunud sellise artikli YouTuberite kohta. Ja no olgem ausalt, kuna neid ilmub aina vähem ja vähem, siis need on aina rohkem lugemist väärt, sest kunagi need olid väga tavalised, tänapäeval neid ilmub pigem harva ja kui varem olime meie YouTuberitega esindatud üleriigilistes ajalehtedes või Elu 24 veergudel, siis seekord oleme me jõudnud Delfi pere ja kodu teismeliste rubriiki, aga no ütleme nii, et all publicity is good publicity ja ma pidin ikkagi sellele artiklile pilgu peale heitma. Siin on siis kirjas niimoodi, kes meid kuulavad, siis ma annan teile väikese ülevaate. Kui küsida tänapäeva teismeliste käest, kelleks ta tulevikus saada tahab, on tihti vastuseks YouTuber. Mis on nende fenomen, mis nad nii ägedaks teeb ja milliseid sotsiaalmeedia staare Eesti noored jälgivad? Küsimärk. Esimene küsimärk minul on, et kas keegi üldse tahab tänapäeval YouTuberiks saada, ma kahtlen sügavalt, te võite teada anda kommentaarides, aga minul on tunne, et see fenomen on küll natukene üle läinud, aga ütleme nii, et aru saadav, kindlasti ei ole see kirjutatud kõigile lugemiseks, see ongi pere ja kodu niši lapsevanematele, kes tahavad teada, mida tema teismeline seal YouTubis teeb, neile kirjutatud, aru saadav, aga ikkagi tekis selline väikene küsimus ja reaalselt kerin mina natuke alla sellest esimesest juhtlõigust ja mida me näeme? Sellist pilti. Siin on kuulajatele kirjelduseks, siin on võetud kõigi nende YouTuberite, kes siis siin artiklis on kirjeldatud. Igast ühest on võetud screenshot nende videotest. Ja ma tahan teada, kes need screenshotid tegi. Sellepärast, et kõikidest hetkedest on enamikele meist valitud nagu kõige hulemad screenshotid üldse. Nagu minust on tehtud pilt siis, kui ma oma nunna hobuse sabaga olen. Ja ainus vist, kellest on normaalne pilt, ongi Andrei Sevakin. Et mind väga huvitab, kuidas see protsess välja nägi, aga selline illustreeriv pilt meil siin oli. Ja artikkel jätkub siis niimoodi, et sisuloojad ehk YouTuberid on Z-generatsiooni arvamusliidrid, keda kuulatakse, vaadatakse ja kelle moodi tahetakse olla. Paljudele sisuloojatele on YouTube ja Instagrami videote tegemine põhitöö ja palgaallikas. Raha saab YouTube'is teenida nii videolugude vaatamisarvu kui ka koostööde pealt ehk tootjatele promo tegemisest.
YouTuberiks olemise juures on oluline regulaarne postitamine, autentsus ja videote tehniline kvaliteet. Vaat nii uhkelt ja täpselt nii uhkelt on sisulaate kohta siin artiklis kirjutatud. Ja noh, nagu ma kõitsin, anname siis selle haibi andeks, okei, see on lapsevanematele kirjutatud, aga lõpuks ometi vähemalt tunnustatakse seda, et sisuloojad oskavad ka raha teenida ja selleks on võimalus. Nii et mul on väga, väga hea meel seda näha. Siin artiklis võeti üks 15-aastane Preili, kes siis seletab, miks tema meelest on YouTuberi tägedad, mis iganes ja siis on valitud välja mingi arv YouTubereid ja las ma ütlen, ma ei ole ammu milleski esimene olnud ja mind ei ole ammu esimesena sisuloojatest mainitud ja siin artiklis, kes oli esimene? Mina! Ma olin šokeeritud ja see tekst isegi minu kohta oli üllatavalt normaalne. Nad isegi mainisid, et ma käin ülikoolis, mis on selles mõttes ma olen väga meelitatud, sest see on tihti asi, mida unustatakse ära. Ka Viki oli siin mainitud ja tema kohta oli ka kirjutatud ainult see, mida ta YouTubis tegi. Ei olnud mainitud, et nüüd ta on üldsegi USA, see ta õpib on ju filmin või mitte filmindust, montaaži, vabandust. Et tihti on see, et kui sa oled korra oma teed sisuloome maailmas alustanud, siis jäädakse sind elu lõpuni sellega seostama. Aga ütleme nii, et ka ajakirjanikest võib aru saada, sest ma kujutan ette, et see vaene pere- ja kodu ajakirjanik, kes hakkab siis YouTuberitest artiklit kirjutama, tema peab nagu aru saama, et mis tegelased siin maastikul on, mis mille kohta üldsegi oluline on. Tema peab selle eristustöö tegema ja ma kujutan ette, et see ei olnud kindlasti mitte lihtne. Noh, Viktoria Vilju kohta saate ka siit lugeda, kes väga huvitatud on, aga ma ütlen ausalt, ega siin midagi väga põnevat ei olnud, aga this is where it gets funny. Me jõuame Sydneyni, on ju, kolmas YouTuber, kes on mainitud. Ja Sydney kohta on kirjutatud nii. Sydney on vegan, Eurovisiooni entusiast ja kehapositiivsuse ja LGBTQ aktivist. Eks see on, jääb siit nii enda otsustada, kas talle meeldib või meeldi see, et kõige esimesena iseloomustatakse teda kui veganit, aga ütleme nii, et maissi üle ei vaielda. Jätkub siis nii, et oma arvamust avaldab ta julgelt ja jõuliselt. Sydney sõbrannad on Maria Rannaväli ja Viktoria Villig. Kõlab nagu me oleksime siit nii ainsad sõbrannad. Selle üle ma sain küll korralikult naerda, sest siin jääb täpselt siuke mulle, nagu me oleme Viktoraga siit nii ainsad sõbrannad, kus juures ma isegi ei mäleta, millal me viimalti kolmekesi nägime, aga see selleks. Ja mainin ka seda, et siin artiklis on tegelikult palju rohkem sisulaid välja toodud, kui ma siin jõuan täna läbi rääkida, aga järgmine oli minu jaoks kõige sellisem šokeerimam lugeda. Esindatud on Martti Hallik ja palun kuulake, kuidas Martti kohta kirjutatud on. Martti Hallik on YouTubis vana tegija. Nüüdseks on Martti 31-aastane, kui toodab endiselt sisu teismelisidele. Ütleme nii, et ma saan aru, kus see põhimõte pärineb. Aga nagu they did Martti dirty on this one. Sellepärast, et esiteks käib Martti täiskohaga tööl, on ju. Ta minu mõelest juba ammu lihtsalt jagab carelessly oma elu, ta ei ürita nagu midagi muud sellest teha. Nii et ütleme nii, et seda oli nagu päris vaimukas lugeda, aga kui ma oleksin Martti, siis mul oleks, võtaks kulmu veidikene kortsutama küll. Ja noh, lõpuks ometi jõuame me alles nüüd Andrei Sevakinini, mis oli väga samuti šokeeriv, sest tavaliselt Andrei on igal pool mainitud esimesena ja ka tema kohta oli ikkagi küllaltki selline viisakas tekst kirjutatud, ei midagi ebatavalist. Ja noh, viimane minu lemmik, ka Evert Poom on siin esindatud. Ja tema tekst oli ka üks mu lemmik, kui ma loon teile ette. Evert Poom on YouTuber, kes on noorte keelt kasutades extra, ehk ülevoolav. Ta on oma seksuaalses orientatsioonis avameelne ja viskab nalja teemad üle, mis konservatiivsema maitsemeelega inimestele ei pruugi sobida. Jälgijaid 24,800. Väga konkreetne. Mulle meeldib ka see, et Everti puhul on just see välja toodud, aga ma miski pärast kujutan ette, et talle endale see väga meeldiks. Ja mulle meeldib, et see ajakirjanik on ikkagi ka Everti üles leidnud, et seal ei ole nagu ainult mingeid, ma ei tea, lifestyle vloogereid või vastupidi ainult mingisuguseid Andreid ja Robinit maininud, et päris hea selline mitmekesine valik oli. Ja ma mainin ka ära seda, et tegelikult oli ka Karl Gustav seal mainitud, et teda ma tahan lihtsalt välja tuua, sest tema kohta oli kirjutatud YouTuber ja filmitegija, nii et kui mina oleksin Karl, ma oleksin väga meelitatud. Aga kui te tahate täpsemalt lugeda, siis minge ma jätan selle artikli alla video kirjeldusse. Nali naljaks, tore on vahepeal neid artikleid lugeda ja kuna neid ilmub nii harva, siis ma alati ka seda teen ja suur oli minu üllatus, kui mina ka seal sees mainitud olin.
Aga nüüd, kus me oleme sisuloojate üle natukene saanud naerda, liigume me edasi spordimaailma ja tegelikult naljakal kombel ka Kelly, kes meile täna külalisena rääkima tuleb, ei ole sisuloome maailmas küllaltki kaugel ja on oma, ütleme nii, et varba sinna basseini pistnud küll. Ja ma just eile vaatasin ka Kelly olümpiavloogi, nii et soovitan teil tšekata Kelly YouTube kanalit. Ja ta käis just hiljuti ka Be First podcastis, jätan ka selle linki alla, kus ta siis vastas väga paljudele populaarsetele küsimustele, eriti nendele, mis puudutasid sporti, nii et ma soovitan kindlasti ka selle läbi kuulata, me üritasime mitte ühtegi küsimust korrata, üritasime mitte korrata, tähendab ühtegi küsimust ja täna proovime me siis Kellit õpida tundma kõikide teiste külgedalt ja saada aru, kes on Kelly Sildaru peale tipsportlase. No nii, meile on läbi mingi ime jõudnud stuudiosse Kelly Sildaru, kes suure tõenäosusega pikemat tutvustust ei vajagi, sest me kõik oleme tema tegemistega kursis. Suur aitäh sulle, Kelly, et sa leidsid aega, et minuga tulla täna juttu puhuma. Aitäh sulle kutsest. Mis sa üldse viimasel ajal teinud oled? Ma vaatsin eile sinu olümpiavloogi, see oli suurepärane by the way. See oli täpselt selline õhtune vaatamine, sõin samal ajal heringat ja kartulit, väga mõnus oli. Ja ma vaatsin, et sa käsid Tallinn Fashion Weekil ka ja outfitid olid väga kiita. Me vaatsime koos mujaga, olime mingi, ta teab, mis ta teeb. Ei, no viimasel ajal tegelikult ma olengi suhteliselt praegu Eestis olnud. Mul sai märtsi lõpus hooaeg läbi, nii et ma olengi siin Eestis rohkem asju ajand ja mingi käinud ja teinud. Kas nüüd sul on elutempo aeglustunud ka seoses sellega, et hooaeg läbi sa, et on sul mingit puhkust ka oodata või sellist asja ei eksisteeri sinu jaoks? Ei, nagu ma tunnen, et mul on ühel hetkel puhkust vaja, nagu praegu ma pole seda puhkust veel saanud, aga ma tõenäoliselt ootangi, et kui suvi tuleb, et siis võib-olla lähen kuskile välismaale reisile või võtangi nagu korraks aja maha. Aga kuidas see treenimise pool toimib, et hooaeg saab läbi, aga siis sa jätkad lihtsalt mingi teist tüüpi treeninguga sellel ajal, kui nagu lund pole või ma ei ole päris täpselt kindel, kuidas selle talispordimaailmas asjad toimivad? No üldiselt hea, kui ma olen Eestis või kui mul hooaeg läbi saab, siis ma nii-öelda hooaja välisel ajal teengi siis üldfüüsilist treeningut, no käingi jõuksis või mingit nagu sükkest asja. Nagu viimasel ajal ma olen ka oma koeraga treeni tegema hakkanud, nii et ma teen koerasporti. Aga praegu kuidagi ma isegi pole ausalt väga treeni teinud sellest peale, kui mul hooaeg läbis, ma tunnengi, et kõigepealt kuidagi keha peab ka kuidagi nagu puhkama või nagu taastuma natukene. Absoluutselt, me hindame siin podcastis, mina ja mu kuulajad siis väga, väga puhkust ja me alati külalistelt uurime ka, et kuidas sinul selle töö ja puhkuse vahekorraga on ja tavaliselt kõik, kes asja südamega teevad, neil on raske võibolla seda puhke hetkega leida. Aga no ma pidasin oma kuulajatega nõu, on ju. Ma rääksin nendega Instagrami stooris, ma uurisin tavai, mis te kellelt teada tahate. Ja me jõudsime konsensusele, et me kõik tahame teada, mis tunne on olla Kelly sõbranna. Sest oleme ausad, kõik on kursis sellega, milleks sa tegeled sinu spordimaailmaga, on ju. Sinuga on tehtud palju interviusid, mis kõik on nagu keskendunud sellele võib-olla professionaalsemale küljele. Ja me oleme siin, et saada teada ka sinu isikliku poolt. Nii et kuidas sa ise võib-olla ennast iseloomustaksid, kuidas sinu sõbrad või sinu kaaslane sind iseloomustaks. Kui me mõtleme selle peale, kes on Kelly, siis kes sa oled? No ma ütleks, et oma sõprusseltskonnas, ma olen lõbus, mulle meeldib vahepeal mingid nalja teha, alati see kogu hästi välja, aga vähemalt ma proovin. Relatable. ja ma olengi lõbus, teen nalja, tore, aga kui ma olen nagu täitsa võõras seltskonnas, siis ma olen pigem siuke vaikne ja hästi tagasihoidlik. Ega tegelikult vist oma tuttavatega ma olen ka pigem tagasihoidlik nagu mingitel hetkedel, aga samas järgmisel hetkel ma olen olnud siuke nagu tahan midagi toredat teha lõbutseda ja. Mm-hmm. Sa vist tihti ka, mitte vist, vaid päris kindlasti satud ka sellistele dare I say fancydele üritustele või mingitele sellistele No konkreetselt üritustele, kus ongi mingid avaliku elu tegelased või palju võõraid inimesi, kas sul nendes olukordades vahel ka väikene sotsiaalne ärevus sind piinab või see pigem nagu sellistes olukordades, kus on nagu, nagu professionaalsed suhted, et inimesed ongi mingi tere Kelly ja muud kui lehvitad ja käid seal, et kas sa seal tunned ennast vabana või ikkagi pigem on selline kerge pinge olukord? Minu arust on ajaga veits kergemaks läinud, aga alati, kui ma siukestele üritustele lähen, ma võtan kellegi nagu oma sõpredest kaasa. See on siuke julgem tunne lihtsalt, et ma ei ole nagu üksinda. Ja no üldiselt viimasel ma olen nüüd Mihklikale poole kaasa võtta. Isegi kui me välismaal kuskil oleme, siis ja keegi tuleb rääkima. Siis keegi just küsib, kuidas läheb, ma mingi vastan, et mulle läheb hästi, aitäh, kuidas sul läheb. Ja sellega see vestus piirdub, aga Mihkl on alati see, kes nagu
tassib seda vestlust nagu edasi, et arendab seda vestlust ja värkis, ma seisan seal kõrval vaikselt. Et tema nagu päästab nendest nõmedatest või rasketest ebamugavatest olukordest välja. Ma just tahsin küsida, et ma olen ise täpselt samasugune ja mingites sellistes üritustes, senaariumites ma alati olen see, kes võtab snäki, läheb istub kuskil nurka ja hakkab inimesi jälgima. Ja siis tavaliselt selliseid inimesi saadab nagu mingi teine inimene, kes on selle vastand ja kes üritab siin sellest mugavussoonist välja tuua, nii et mul on hea meel kuulda, et Mihkel sinu jaoks selline inimene on. Kas sul on mingisugune veider harjumus või pet peeve või mingisugune guilty pleasure ka? Mul on tunne, et on alati väga spetsiifilised, aga ütlevad inimese kohta väga palju. No mu veider harjumus, mida ma olen nüüd viimasel ajal märganud või millele Mihkel tähelepanu juhtis, on see, et ma ei joo kunagi nagu jooki lõpuni. Või nagu ma klaasist joon, ma jätan alati mingi sükse tilga sinna nagu põhja. See on päris hea. Ja ma ei tea, ma nagu ei tee seda enda arust teadlikult, vaid see nagu lihtsalt juhtub. Aga mõni pet peeve või mingisugune guilty... Kuidas üldse on hea sõna eesti keeles väljendile guilty pleasure? Sest kui ma panin selle Google Translate, seal ei tulnud väga mingeid nagu normaalsed väljendeid, nii et ma püsin selle ingliskeelse väljendi juures. Mu guilty pleasure, ma arvan, on see, et mulle meeldib mäkki süüa. Oh my god, kas see pole mitte meie kõigi guilty pleasure tegelt? Aga seda on tore kuulda, et isegi nagu inimene, kes tegelt peab ennast nagu oma elukutse pärast vormis hoidma, et ka sina naudid iga mõne tagant McDonaldsit on, jah? Ja no üldiselt sellel, kui ma mäkki ei söö, siis ma üritan nagu normaalselt toituda, aga... Siis kui hooaeg läbi on, siis otse McDonaldsisse minek on, jah? Nagu mingi suvi oli reaalselt vist, kus ma nagu mingi peamist igapäev mäkki sõin. Aga see oli lihtsalt, et ma olin nagu nii kiire oli kogu aeg, ma käisin kuskil ja ma nagu jõudsin mingi hilja õhtul koju ja värk ja siis nagu... Oli kuidagi üli lihtne nagu mäkki süüa, aga peaks ütlema, et vorm läks suht käest ära sellega. Kas mõni pet peeve on ka, millest kuulajad võiksid teada saada? No, mind tähab suht närvi see, kui esiteks kui inimesed ropendavad, nagu palju ropendavad. Ja teine asi on võib-olla see, et kui keegi valetab midagi ja just valetab nagu minu kohta. Kas seda juhtub tihti? Tuleb ette. Aga mida sa sellise olukorras tavaliselt teed, kui näiteks sa tead, et keegi on su kohta mingit nagu mingit sass informatsiooni levitanud, sa saad teada, kas sa lähed ütled talle, kas sa teeskled, et sa pole midagi kuulnud? See vist sõltub, nagu see sõltub väga palju olukorrast, aga ma isegi ei tea, mis ma selles olukorras teen. Ei, ma mõnikord olen ka nagu inimestele seda öelnud, aga pigem ma vist nagu kannatan lihtsalt ära või mis ma ikka teen siis. Ma just mõtlen, et inimesed reeglina jagunevadki nagu kahte leeri, need, kes nagu pigem sellistes olukordades kasvartud mina, pühib selle vaiba alla, on nagu mingi vahet ei ole, ma olen niisama millalgi õel vastu tema, no et olen õel tema vastu millalgi hiljem, on ju. Ja see on inimesed, kes umbes lähevad kohe, konfrontivad, võtavad asja ülesse, aga ma saan aru, et sa oled ka siis pigem seal vaiba alla pühkijate klubis. Ja ma tahaks nagu inimesest ütlema minna, aga mul ei ole võib-olla seda julgust, et nagu minna. Ja see on täiesti arusaadav. Nüüd võib-olla natukene, kui me jätkame sinu iseloomustusega, siis midagi natukene sügavam mõttelist. Kui sa saaksid midagi enda juures muuta, siis mida sa muudaksid? Või kas sa üldse midagi muudaksid? Pigem vist mitte. Võib-olla seda, et ma oleksin rohkem sotsiaalsem ja mulle meeldiks võib-olla nagu, või et ma läheksin rohkem inimestega suhtlema. Aga kas sa ise tahaksid olla rohkem selline, kes suhtleb? Jaa, sest ma nagu ülitihti vaatangi kuskil üritustel ka või nagu seltskonnas teisi inimesi, et nad lähevadki suhtlema, tundub, et neil on väga tore ja nagu mingi hängivad, aga siis mina lihtsalt istun kuskil ja ma lihtsalt ei julge minna või nagu... Ma ise olen ka tähele pand, et mingi hetk ma kuidagi lootsin, et ma tahaksin, noh, ta samamoodi tahtsin olla rohkem sotsiaalne. Ja siis ma saan aru, et tegelikult mulle sobib täitsa introvertne ka olla, et mulle täitsa sobib üritustel olla see, kes kuskil nurgas istub ja vaatab teisi inimesi, aga no mul on hea meel, et sina vähemalt sinna sotsiaalset klubisse pürgida üritad. Ja ei, no mul võib-olla just ongi see, et kui ma nagu olen ka välismaal ja nagu no, oma konkurentidega koos vaata, siis meil nagu No me omavahel suht palju tegelikult suhtleme, aga kuna ma olen siuke tagasihoidliks, ma nii palju ei suhtle nendega. No ma küll üritan, aga see vahel tule hästi välja. Aga lihtsalt nagu ongi see, et mingi teised tüdrukud nagu on, no, neil ongi siuksed nagu mingi friend group vaata. Ja nad hängivadki koos ja nad nagu isegi, ma ei tea, pärast võistlust lähevadki koos mingi peole näiteks kuskile või nagu lähevad teevad midagi, kui mingi mäelt vaba päev on või midagi. Ja nad kutsuvad mind ka, aga ma kunagi ei julge minna, et ma nagu tahaks võib-olla nendega just kuidagi nagu rohkem nagu bondida või nagu suhelda. Noh, nagu ma kütsin, siis ma rääkisin ka oma kuulajatega. Mul meelib see metafor, et jah, ma helistasin ja rääkisin oma kuulajatega. Ja üks kuulaja küsimus tuli ka, mis on üllatavalt spetsiifiline, aga minu mõelest väga huvitav. Ja küsimus oli see, et milline on sinu äratuskella helin?
Mäletad sa selle nime? Me reaalselt enne salvestust vaatasime ja, selle välja. Ma tuletan nüüd meelest. Ja mul läks juba meelest. Selle nimi oli Reflection. Äkki. Reflection yeah. vist, jah. Ja ma tahasin teile isegi seda lasta, aga teeme nii, et keda tõeliselt huvitab, see läheb kuulab. Ma ise endaga spekuleerisin, et huvitav, et kas sa oled selline rahulik harp girl, kellel tuleb mingi üli selline rahulik helin hommikul ja siis sa rahulikult ärkad selle taustal. Või sa oled see, kellel hakkab see alarm hommikul lihtsalt täis volüümiga blastima. Aga sinu see Reflection oli vist pigem seal rahulikul poolel ehk. Kas sa võib ka vihjet anda meile, et sa oled pigem hommiku inimene? Tegelikult just ei ole. Mul ei meeldi nagu üldse hommikuti vara ärgata ja värki. Ma pigem magaksin 11-12. Et nagu mul ei meeldi äratuskellaga ärgata ja sellepärast see on ka nagu siuke rahulik. Ja iga õhtu ma veel panen selle volüümi vaata täitsa madalaks, nagu et kui ta hakkab, yeah. et seda ka ei hakka karjuma lihtsalt hommikul. Selles osas saan samastuda. Kui natukene liikuda sinu töö ja spordi poole, siis mis on sinu hinnangul praeguse, või no sinu praeguse töö ehk kogu selle spordimaailma varjukülg või miinus kogu selle asja juures? Või kas sinu jaoks üldse on miinuseid selles maailmas? No, eks mingid miinuseid ikka ole, nagu võibolla just ongi see, et ma pean hästi palju reisima ja et ma ei saa võibolla nagu kodus olla nii palju, kui ma tahaksin. Ma ei tea, rohkem väga olegi. No selles mõttes, et see on alati, et nagu see oht, et sa ennast vigastad, aga see on ka selline asi, millele ma nagu no, sõites tegelikult ei keskendu või et see pigem on nagu see, et juhtub, siis juhtub, et nagu... Sest ma tean, et mul enda õde tegeles pikalt võrkpalliga ja pidi siis lõpetama sellepärast, et ta vigastaski ennast nii, et ta ei saanud enam edasi mängida. Minu jaoks, noh, inimene, kes ei ole spordimaailm või kuidagi seotud, kes peaks igapäevaselt ka natuke rohkem sporti tegema, ka ei tee seda. Minu jaoks tundub nagu ilmselge, et see vigastuspool või see, et nagu risk, et sinu noh, nagu töö sõltub sellest, kui heas füüsilises vormis saad, et minu jaoks see on nagu ilmselge, aga võibolla siis nendele inimestele, kes päriselt selles maailmas sees on, et siis see ei olegi selline asi, mille peale sa igapäevaselt mõtled, jah? No, see on nagu nii ena, et no tegelikult no, suhteliselt ikkagi nagu igapäev, kui ma võistlemas olen või nagu treenimas, siis eks kui ma mingit sooritust tegema olen, siis ma ikka nagu mõtlen nende riskide peale, aga ma ei hakka nagu sellepärast kuidagi nagu paanitsema või nagu sellest, et ma lihtsalt olen üle sellest. No siis sul tuleb see päris hästi välja. Ma kujutan ette, et see on selline harjutamise küsimus ka, et kui sa juba selle pingega oled harjunud, et siis ei ole päris nii, et mure mõtte, et sul kogu aeg 24/7 peas käivad on, ja? Ei, siis see läheb lihtsamaks, aga see tunne ikkagi nagu on suht nagu ebamugav. Ma kujutan ette. Kuidas sa ennast kogu sellest tohuva pohust üldse recharge'id, et sa räägid sellest, et jõuab kätte on ju suvi, sul on võibolla võimalus mingile reisile minna, mis on need tegevused, millega sa ennast enda akut täis laed. Noh, kui hea eestikeelne väljand tuli välja mul praegu. Ma arvan, et oma koeraga. Nagu ta on siuke nagu ajoo, et nagu iga kord, kui mul on koer, ma tunnen ennast hästi. Ja no ongi, kui ma käin nagu koeraga trennides, siis see on ka kuidagi siuke nagu minu jaoks nagu mingi teine elu just või teine nagu teine osa minust. Ma vaatasin su seda ühte vlogi ka, kus te käisite vist esimestel võistlustel koos, kui ma eksi. See oli väga, väga, väga vaffa ja tore. Kas sa raamatuid ka loed? Sest see oli ka üks kuuleja küsimus ja ma ise üritasin ennustada, et kas sa oled raamatute lugeja, mitte, et kas nagu on realistlik selline pilt, et saad kuskil reisil rannas, võtad nagu raamatu ette, hakkad seda lugema või pigem mitte? Kui ma noorem olin, siis ma tegelikult lugesin suht palju raamatuid, aga kuidagi nüüd viimasel ajal pigem nagu mitte. Ma pigem vaatan mingit sarju ja mingit Netflix ja midagi sukast, et ma nagu... Ma olen vist mingi iljuti, ma üritsin ka just mingi raamatu vist... Ma võitsin äkki reisile raamatu kaas, et ma hakkan lugema, aga ma kunagi päriselt ei jõudnud selleni nagu... Nii tavaline senaarium. Absoluutselt kõik on vähemalt korrelus võtnud reisile raamatu kaas ja mitte seda kunagi lahti teinud. Mis see Netflixi show sul üldse praegu pooleli on? Praegu ma vaatan Manifesti. Kuidas meeldib? See oli mu lemmik. Ma vaatsin lõpuni ja ma olin täiesti šokeeritud. Ma ei tea, mul nagu vist põhimõtteliselt nagu iga... Sari, mida ma ka Netflixis vaatama, on nagu mu lemmik, nii kaua seda vaatan. Nagu kõik, mis ma olen vaatanud, on mulle nagu täiega meeldinud. Okay. Et nagu see Manifest on ka täiega põnev. Ja kui sa peaksid kõige paremat showd, mis sa oled kunagi näinud inimestele soovitama, siis mis sa oleks? Ma ei oska valida. Ma olen üli halb nagu mingi otsustamises vaata. Ma lähen poodi ka, siis ma ei suuda mingi valida, mida ma tahan. Väike indecisive moment. Okay. Ja samamoodi on tõenäoliselt ka selle seriaaliga, et nagu, no, kõik, mis ma vaatan, mulle nagu meeldib, aga ma ei oska nagu valida, et milline nagu kõige rohkem mulle meeldib. Sinu treener ja elukaaslane Mihkel. Ma ei teagi nagu, kas tema kohta saab elukaaslane öelda või ta on... Võib küll öelda, selge. Et ma just ise kirjutsin ka, et nagu Kelly treener ja elukaaslane Mihkel. Ja mõtlesin, kas peaks ütlema elukaaslane ja treener, et need on nagu kaks rolli, mis noh, kohati ka oma vahel võistlevad on. Ja, et kuidas teil üldse see piir eraelu ja professionaalse elu vahel läheb, et kuidas selline suhe toimib?
No peaks ütlema, et alguses oli see suht raske, kuidagi neid asju nagu eraldi hoida, aga see kuidagi nagu ajaga on kergemaks läinud, et plus me oleme ka nagu, noh, Mihkel on nähem see, et ta võiks tegelikult kogu aeg 24-7 suusatamisest ja spordist rääkida, planeerida, et kuhu minna reisile ja kuhu sõitma, kuhu tema tahaks minna, mis võistustel võiks käia, aga ma olen nagu siuk, et ma ei taha kogu aeg, et ma pean vahepeal puhkama ka sellest, et siis nagu, no meil suhteliselt ongi nagu nii, et isegi kui me oleme nagu Eestis just kui, ja kui me ei ole just kui nagu siis tööl, et siis nagu, noh, vahepeal ta tuleb ikka selle teemaga või hakkab midagi rääkima spordist on ju. Et siis, ja siis ka, kui ma nagu tunnen, et ma ei taha sellest rääkida, siis ma nagu ütlengi talle, et nagu ma ei fiili seda praegu ja ta saab sest aru, et siis me nagu, no suht räägime nende sellest vast nagu minu tujude järgi enam vähem, et nagu... Käib sinu rütmi järgi asi siis? Pigem, jah. Kas teil tuleb lahkhelisid ka tihti ette? No ala, et ongi mingisugune, no ma kujutan nüüd oma naivse peaga ette, et ma ei tea, et olete teete trenni on just, ta on mingi kelli. See üpe oleks pidanud palju parem olema, siis sa oled mingi, ma ei saa paremini. Kas nagu sellist olukordi tuleb ka ette või pigem nagu trennimaailmas sa oled trennid soonis täielikult? Ikka tuleb ette. Või no see ongi, no kõige rohkem võibolla midagi sellist, et Mihkel tahab, et ma teeksin midagi, mida ma tunnen, et ma ei taha teha. Või et ma ei ole veel valmis tegema mingi trikki nagu võistluste ajal või, või nagu, no, jah. Tuleb ikkagi üks asja, et ma arvan, et see ei ole ainult siis, kui su elukaaslane on su treener, vaid ma arvan, et üleüldiselt nagu treeneriga tulevad üks asjad ette. Noh, võibolla see sõltub nagu trennist ka, et võibolla kui sa käid, ma ei tea, kuskil kerge jõustikus ja sul öeldakse, et nüüd jooksed, ma ei tea, kolm staadioni ringi, siis nagu, noh, see on teistmoodi, sest meie ala on ikkagi nagu see, et sa pead ennast põhimõtteliselt iga kord nagu ületama ja ennast kokku võtma, et see on natuke nagu teissugune, sellega kaasnevad ka mingid nagu riskid. Aga siis sa tunned, et see on pigem pluss või pigem miinus see, et sinu treener on ühtlasi ka sinu elukaaslane? Ma arvan, minu jaoks on see pigem nagu pluss. No see on nagu mugav, kui sa alati nagu, sellega sa oled reisil, sa saad nagu, noh, kui see mingi probleem on, sa saad taga alati nagu rääkida. Noh, kui mul oleks võibolla mingi teine treener, ma võibolla elaksin taga, noh, ühes samas nagu apartmentis on ja võibolla oleks veitsuke nagu awkward ja samas nagu, kui mingi probleem on, ma ei tea, siis nagu, et tahad kellegile kurta või oledki kurb, aga nutma, tahad nutta, mida iganes, siis nagu helistendaks koju, helistad Mihkel Eestisse, aga nagu sa ei saa ikkagi seda nagu lähedust, mida võibolla sa tegelikult sel hetkel nagu vajaksid, et pigem ma arvan, et see on pluss. No pluss ainult sellisel juhul, kui sa nagu oskad neid kahte asja nagu eraldi hoida ja nagu see toimib. Aga kui sa peaksid inimestele, kellel võibolla on sarnane olukord, noh võibolla mitte just nagu treeneri noh, senaariumis, vaid näiteks need lihtsalt teevad mingit äri oma elukaaslasega või nad nagu töötavad koos mingil moel, et mis võibolla nippes oskaksid nendele inimestele anda, et ma kujutan ette, et ajaga teil on ka mingid strateegiad või nii palju olete mingid olukordi läbi teinud, et mingid nippid on varuks. Ma ei tea, kas mul otsid mingid konkreetseid nagu nippe on, lihtsalt pigem ongi see, et teiseks nagu ma arvan, üksis peab usaldama sellistes olukordades ja ma tulebki lihtsalt nagu üksisega läbi rääkida ja nagu, no võibolla mõndade inimeste puhul selline asja isegi nagu ei toimiks ja see ei ole kuidagi võimalik, aga just ongi nagu see, et noh, meie puhul ongi see, et Mihkel on, oh, no ongi sõike, et kui ma ütlen, ma ei taha, et seda annabki nagu järgi ja nagu... Et sinu sõna ikkagi jääb lõpuks peale? Jah. Noh, mõnikord jääb tema sõna ka peale, aga selles mõttes, no plus hästi nagu võibolla üks raske asi, mis selle juures on ka, et on see, et tästi palju peab mingit kompromisse tegema, nagu oma vahel. Nagu näiteks, oskad sa mõnda näite tuua või ei karga kohe pähe? Ma võin olümpialt ühe näite tuua. No põhimõtteliselt oligi pärast siis, kui ma slopestyle finaali, kui ma pronksi võitsin, mul oli järgmisel päeval veel see Pipe treening, ehk siis üks päev enne kvalifikatsiooni, aga ma kuidagi tundsin, et ma olin nagu kuidagi üldiselt nii kurnatud ja väsinud kuidagi, et ma nagu üldse ei fiilinud seda seal mäel olemistega mingit treenimist. Ja ma ütsingi Mihklile, et mul vist mingi jalka veel natuke valutas ja ma ütsingi Mihklile, et nagu tead, et lähme lihtsalt nagu koju. Mul ei ole mõtet siin olla lihtsalt nagu ma jalale rohkem haiget teha ja ennast rohkem väsitada, sest nii kuni ma tundsin, et sellest nagu ei tule midagi välja või et ma ei hakka mingit trikke tegema. Ja noh, ja ma tegelikult teadsin, et isegi kui ma täna nii-öelda treeningul ei tee mingid oma võistlussooritust ära, siis ma teen, et homme enne kvalifikatsiooni nagu mingi tundega nii soojendust ja selle aega ma suudan oma nagu ennast kokku võtta asjad ära teha. Ja Mihkel oligi mingi, et ei, et nagu kelli me oleme olümpial, nagu me ei saa lihtsalt nagu koju minna, enne, et sa ei tee trenni, vaata, sa ei harjuta oma sooritust ennem. Ma olin nagu mingi, et no ma saan aru küll, aga nagu praegu ma ka ei harjuta, et see nagu ei toimi. Ja siis ta ütleski mulle, et okei, et aga harjuta lihtsalt siis selgeis paibis sõitmist. Et teeme lihtsalt nagu seda paar korda läbi, et kui hakkab paremini välja tulema. Ja see oli siuke asi, millega ma nagu olin nõus või see oligi kuidagi, et... Ma nagu tundsin, et see on midagi, milles ma suudan ennast täna ületada, et võibolla kui oleks mul annud, et ei kelli, me ei lähe enne koju, kui sa tervet oma võistlussõit ära ei tee, siis ma oleks täna seda pikalt saatnud. Aga just oligi nagu see, et selline väikene nagu motivaator, mis mul oli või kuidagi nagu
see väike asi, et ma teadsin, et ma saan sellega hakkama ja tegin ära. Et see on siuke, et nagu ta tuleb nagu mulle veits vastu, siis ma tulen talle nagu vastu siuke nagu kombineerimine kuidagi. See on väga strateegiline lüke tema poolt, et ta nagu andis sulle kergema asja, mille kallal töötada ja siis sellega sa olid nõus on ju, et see on nagu smart thinking. Mm-hmm. Ja mul tekis veel ka see küsimus, et üldse nagu selle spordimaailmas, kui palju sa saad nii-öelda otsustada enda sellise enesetunde järgi, et see teid on ju näite, et ma ei fiilinud täna mäele minekut. Kui palju seal on üldse ruumi selleks, et ma ei fiili ennast täna või kui tihti seda sinu jaoks juhtub? No see väga sõltub tõenäoliselt nagu olukorrast ka, et noh, kui ma olengi võistlustel ja noh, üldiselt võistlustel on nagu kaks päeva treeningut ennem ja esimesel päeval ma olen, et ma ei fiili, siis ma tõenäoliselt nagu ei saa väga koju minna, ennem kui ma ei ole võibolla mingile maale mingid asja ära teinud. Et see nagu noh, täpselt kõik sõltubki, et mis olukorras ma nagu parasti olen. Aga kas seda juhtub sinu jaoks tihti või pigem on ikkagi selline hea vibe, see on erand, kui sul tõesti on nagu off day, ütleme nii? See on ka nii ja naa, see ei tea, aga sõltub mingit, ma ei tea, millest otseselt sõltub, aga ma vist olengi siuken, et nagu ma tegelikult üleüldiselt, ma tüdinen mingitest asjadest üli kiiresti ära, ehk siis kui ma nagu kuskilt sõidangi, siis nagu alguses võibolla on siuken nagu põnev mingil määral, kui sa hakkad mingit uut rada nagu sõitma, Ja siis see nagu pakub sulle huvi ja ühel hetkel, kui juba mingile maale mingid trikid nagu ära teed, no võibolla ongi esimene treeningpäev, et ma ei pea nagu oma võistlust sõitu täpselt nagu ära harjutama. Aga ma olen mingile maale nagu asjad ära teinud, aga Mihkel on nagu mingit, no tore, et sa juba tegid need ära, aga et nüüd sa võid need võistlused ka ära teha, et sa oled juba nii kaugele jõudnud ja meil on aega veel on ju. Aga minu jaoks on siis nagu see, et ei, ma tegin need asjad ära, mis mu eesmärk oli, nagu I'm nüüd ma võin koju minna, nagu I'm done, yeah. Et see jah, nagu sõltub. Okei. Tulles nüüd selle juurde tagasi, et ma ju lubasin ikkagi oma kuulajatele, et nad saavad teada, mis tunnen sinuga sõber olla, siis mind huvitab täiega ka see võibolla sõpruskonna pool. Et kas sa ise oled pigem üksikute sõprade inimene või selline sõprusgruppi inimene? Natuke mõlemat. Mis mõttes, et mul on endal mingi sõprade grupp nagu Aga koolist. Aga kõik saavad oma, kõik saavad oma vahel ikka läbi, jah. Aga siis mul on ka üksikud sõbrannad, kes on nagu üksikud sõbrannad, kellega ma siis nagu üksikult aega vedan. Ja sa selles mõttes kumbagi eelista otseselt? Nagu ei, nagu mul on need inimesed olulised, nagu minu jaoks ei ole nagu vahe, mis kujul nad otseselt on, et kas nad on gruppis või nad ei ole. Et isegi nagu need sõbrannad, kellega meil see nagu sõprusgrupp on, et siis nagu noh, vahepeal me ei saa kõik koos kokku, vaid ongi ma käin kellegi ka eraldi kuskil või teeme midagi, et see on nagu, see varieerub. Ja see sõprusgrupp on sul siis juba nagu kooliajast, siis nagu pikemat aega. Kui lihtne sul üldse on uusi sõpru leida, et eriti kui nagu, ma kujutan, et enamik inimesi teavad sind, kas üldse oled huvitatud uute sõprade leidmisest. Ma ise mäletan, et kui ma läksin ülikooli, olles käinud 12 aastat samas gümnaasiumis, see tundus nagu maailma kõige hirmsam asi, et ma lähen mingi võõrastega ühte tuppa istuma ja üritan veel nendega sõbraks saada. Et kuidas sinu jaoks uute sõprade leidmisega, kuidas sellega lood on? Selles, et ma arvan, et ma nagu ei lähe kuskil mingit sõpru otsima või ma ei otsi otseselt nagu sõpru, aga ma nagu või ma ei taha nagu endale mingit üks asja nagu tegi suruda või et ma peangi mingi sõbra leidma endale, et see nagu kui tuleb, siis tuleb. Et eks nagu noh, on käid mõnikord kuskil, räägid kellegi ka sisjetaga nagu rohkem rääkima, saad kellegi tuttavaks ja kuidagi nagu, see kuidagi nagu läheb loomulikult tavaliselt, mina minu lähemalt on läinud. Aga kui tihti sul seda juhtub, et tundub nagu mingi sümpaatne inimene, davai, on ju räägite juttu ja siis kuidagi tuleb välja, et ta suhtub sinusse teisitisest nagu sa oled Kelly Sildaru või no, ma ei tea, hakkab rääkima sellest, et ma nägin sind seal või ma lugesin seda lugu, mis sinu kohta tehti, et kas seda juhtub pigem tihti? Pigem mitte. Või nagu sellised, nagu seda nagu, noh. Inimesed tulevad ikkagi tihti mulle mingid kuskil ütlema, et ma nägin siin seal ja värki, aga siukest nagu, et kellega ma nagu tunneks, et ma hakkan mingit sõprussuhet looma ja siis ta hakkab neid asju ütlema. Okay. Et nagu sellist pigem ei ole, aga see võibolla ongi selle pärast, et kuidagi viimasel ajal ma äkki nagu ei lase väga võibolla võõreid inimesi endale niimoodi nagu ligi ka nii lihtsalt. Et nagu, no mul on elus paar siukest kogemust olnud, kus ma nagu arvan, et on mingi ülihea sõbranna või inimene, aga siis tegelikult ma nagu saan justkui aru, et ta lihtsalt tahab mu sõber olla, sellepärast ma olen Kelly Sildaru, on ju. Mm-hmm. Et mis on nagu nõme ja ma ei taha endale süksid sõpru otseselt. Isegi kui ta oli tore inimene, siis ma nagu tunnen, et see on kuidagi nagu teist moodi lihtsalt. Yeah. Et kuidagi, ma ei tea, ma kuidagi tunnetan selle nagu suht kohe ära, kui, no sa saad aru, mis inimesega kohe nagu tegu või millest või miks ta tahab suga võibolla suhelda või niimoodi. Mm-hmm. Aga selline igapäevasem, noh, mitte siis nagu sõprade poolt, aga võõrast inimeste poolt tähelepanu, ma ei tea, kujutan ette, et lähed kuskile poodi on ja keegi on mingi, oh my god, Kelly, teeme pilti. Kas selliseid asju juhtub tihti ja kui siis, kas see häirib sind ka või see on pigem lihtsalt loomulik osa sellest kõigest ja võtad seda täpselt nii nagu ta on? Kus juures sellest asja väga ei ole, et ma lähen kuskile poodi ja keegi tahab mingit pilti teha. Aha. Aga ma arvan, et see ongi sellepärast, et eestlased on tegelikult sellest nagu tagasihoidlikud, mis on, ma arvan, nagu positiivne ja hea. Et kui ma nagu Eestis kuskil, nagu, ma ei tea, mäele lähen või susutama, et siis seal pigem tullakse nagu ligi ja tahetakse pilti teha.
Aga ei, mul on ka olnud nagu neid kordasi, no võibolla oli just mingi, äkki oligi, kui ma esimese X-Gamesi võitsin, siis ma 13 olin. Et siis nagu pärast seda oli nagu see, kus võibolla nagu inimesed tulid rohkem mulle nagu, noh, ka mingi poes kuskile mingi nagu minu juurde. Aga mingi out of the blue, mingi tšau Kelly, ja siis sa oled lihtsalt šuk, mingi tere, tere, kes te ei ole? Ei, see vist oligi, ma käisin nagu Kristiine keskuses ja see oligi vist järgmisel päeval, kui ma olin tagasi Eestisse jõudnud ja ma käisin oma vanaemaga. Ja ma olin reaalselt Kristiine keskuses nagu maksimaalselt, ma arvan, mingi 20 minutit, pool tundi ja selle jaoks mingi kolm inimest tulid ma juurde pilti tegema. Et see nagu hirmutas ära, sest et see oli nagu nullist sajani väga kiiresti lihtsalt. Aga no mingit sükkest asja, et nagu, noh, mingit sükkest, et inimesed võibolla vaatavad mind, et sükkest asja ikka on, aga ma olen sellega ka suhteliselt nagu ära harjunud ja ma ei nagu ei pane seda enam nagu väga tähele ise, et samas nagu mingi käime kuskil siis Mihkel on nagu mingi, ah, need inimesed vaatavad või ma mingit sõbranad on vahepeal mingi, ah, ta vaatab siin, ma mingi vahet pole, ma nagu ei pane, nagu ma ise ei märka seda enam. Aga kas Mihkel ja su sõbrad on sellega ise ka harjunud või nende jaoks on pigem ikkagi selline igakord natukene spooki kogemus? Ma ei tea, ma pole oma sõbranadega sellest nagu otseselt rääkinud, et kas see nagu häirib neid. Nad on nagu seda mõnikord maininud mingites olukordades, aga ma ei tea. See on see, et me ajame oma asja lihtsalt vaata. Et ma ei tea, et kas see Mihklit häirib, aga ma kujutan ette, et see võibolla Mihklit võib natuke rohkem äkki häirida kui sõbranna, siis me oleme nagu Mihkliga nagu lähedasemad ja nagu ajakirjandus on sellest kirjutanud, et nagu võibolla sellepärast. Kuidas sa hindaksid, et no kujutame ette, et sinu tähelepanu, ma nüüd teen räige metafoori, proovega muga kaasas käib, et su tähelepanu on nagu üks suur pitsa on ja sa saad tähelepanu panna ainult nii paljudel asjadel elus. Kuidas sa tunned, et sinu tähelepanu jaguneb sinu enda elu, Mihkli ja su sõprade vahel? Sest see on see tavaline minu mõelest see dilemma või no trilemma, kui sõike sõna on üldse olemas, et sul on oma asjad, sul on suhe ja siis sul on sõbrad. Ja siis tihti on see, et kuidas sa seda kõike juggled. Et kuidas sinul need jaotuvad? Kas sul üldse on aega sõbrannadega kuskil kohvikus käia või kuidas? No, sõmselt ma olen enda jaoks võtnud nagu selle, et ma olen ikkagi enda jaoks prioriteet ise. Aga sõmselt nagu kõik, mis ma elus teen, nagu just spordiga seonduvalt ja nagu isegi mul mingid kohtumised värgid on, siis kuidagi see on üldiselt see, et me teeme Mihkliga mingid asju nagu koos. Ehk siis nagu Mihkel on ka nagu hästi suur osa kogu aeg minu ajast. Ja no sõbrannadega ma üritan kõikegi nagu võimalikult palju aega koos veeta, et aga no nüüd ongi nagu see, et noh, muidugi me koolis käisime, mis me nagu igapäevaselt on ju nägime. Või noh, nii palju, kui ma Eestis olin ja ma kooli jõudsin, aga noh, praegu ongi nüüd see, et mingit, kes läks ülikooli on ja mul oli olümpiahooaeg üli pisi põhimõtteliselt nagu vist, ma ei tea, oktoobrist saadik ma olen vist nagu kolm nädalat eemal nädal Eestis olnud, Jumal. Kuni nüüd nagu märtsi lõpuni ja põhimõtteliselt see on ka noh, see, et kui sa nädalad Eestis, siis sa nagu ei saa puhata, vaid sa peadki mingi käima ja toimetama, et no nüüd ma just, nüüd ma nägin oma sõbrannas juuesti ja enne seda me vist nägime äkki enne jõulales novembris, oktoobris, äkki isegi oktoobris vist. Et selline isikliku elu ja Mihkli osa võtab nagu lõvi osa sellest pitsast, aga et sõbrannadel ikkagi on ka seal kohta. Yeah. No selles mõttes ma üritan ikkagi nagu maksimaalselt neile ka aega leida. Ja asi, mis mind ennast isiklikult väga huvitab, on see, et kas üldse saad rahulikult kuskil nädala vahetusel, ma ei tea, noh, kui sa oled Eestis, on ju väljas käia, et mingi tavai, läheme sõbrannadega mingi kuskile baari või kluppi, et kas nagu seal ei ole kunagi seda teemat olnud, et sa tunned, et sa ei saa ennast lõplikult nagu vabaks lasta, et äkki keegi kuskil mingi ajakirjanik, mingi fotograaf, mingi inimene kuuleb või näeb siin midagi tegemas või siin sul pigem seda pinget ei ole? Klubiga võibolla veits on. Ja me ei ole nagu sõbrannadega nagu baaris ka käinud. Koos me oleme mingi restoranides olema ikka sõimas käinud. Ja see on nagu chill. Ja selle klubiga ongi nagu see, et me põhimõtteliselt siis, kui me 18 saime ja me kõik oleme lubatud, millest oli just korona. Oh. Ehk nagu meil pole isegi nagu väga saanud minna kuskile. Ja. Aga no pärast, kui mina pärast seda, kui ma 18 sain, siis me läksime ka nagu no, mingi nii-öelda sünnipäevapundiga läksime hollikas edasi. Ja ütleme nii, et see oli suht kohutav kogemus minu jaoks ja oliks põhimõtteliselt nagu nii, kui ma sinna sisse sadasin mingi mitu sellest vanemat meest piirasid mul lihtsalt ümber ja hakkasid muga rääkima, no mingi purjus ja värki ja ma lihtsalt olen seal ja ma nagu mingi, mis te tahate, must laske olla. Ehk see veits nagu hirmutus mind. Ma pärast seda ma ei ole vist rohkem Eestis ei ole klubis käinud, aga me käisime suvel sõbrannadega Lätis ja siis me küll käisime klubis, et seal on nagu hea keegi tunne ära saad.
olla, kuidas sa tahad. Ma lihtsalt, mul tekis silmete pilt, kuidas sa astud sealt ukses sisse ja siin lihtsalt piiratakse ümber. Ma ei kujuta, et hirmutav see võib olla. Aga ma loodan, et sa siin täielikult heidutanud ei ole, et vähemalt kuna sa reisid palju, saad välismaal selle peo noore inimese kogemuse kätte. Ja lõppu on mul taaskord isiklikust huvist sulle viimane küsimus. Ilmselgelt on see seotud selle valdkonnaga, kus mina toimetan. Kuidas sul vlogimisega läheb ja mis juhtus, et su vlogid järsku nii heaks läksid? No kui ma vaatasin eile su mingid vanemaid ja võrdlesin neid uutega ja nagu seal on mingi producing work teil taga, nagu need on väga head kaadrid läbi mõeldud, nagu I see what you did there. Ise ma küll sellest asja nagu ei märka või tähele panen. Ei, ma mingitest vlogidest nagu saan aru, et midagi on nagu paremaks lentsi üles ehitus just, aga ma kuidagi nagu, no vlogidega tegelikult on see, et Mihkel filmib, Mihkel paneb kokku. Mina lihtsalt olen seal kaameras, naaratan. Seda ma arvasin. Sest see on nii lahe, kuidas nagu kõrvalperspektiivist on filmitud, siis see on natuke nagu mingi reality show. Ja ühesõnaga ma väga nautisin neid viimased. Nii et ma loodan, et sul see vlogi hoog on ikkagi endiselt sees ja plaanid nendega jätkata. Tead, see on nii ena. Viimasele me oleme kuidagi, et... No kui ma olen... Mitte viimasele korda ma pole väga vlogisi teinud, kui ma olen välismal käinud. Okay. Ja see on just nagu... No ma olengi nagu see, et kui ma lähen nädalaks ajaks võistlema kuskile, siis see tundub kuidagi nii mõtetu teha, et see on nagu, kui ma teen igast võistlusest, see on nagu põhimõtteliselt sama nagu, et mul ei ole midagi, see nagu põnevat näidata, endal ei ole ka põnev. Aga nüüd ma olen kuidagi nagu aru saanud, et see on tegelikult suht mõnus on reisilgei, kui sa ei vlogi, sest saad nagu päriselt seda nagu momenti nagu nautida, et sa ei pea kogu aeg mõtlema, kas nüüd see on filmitud, mida nüüd veel vaja on filmida, nagu ei pea nagu mingid asju läbi mõtlema. Ja Mihkel on ka, et see võtab ikkagi suht suure aja mingid asju nagu neid vlogisi kokku panna. Ja no eriti selle olümpiavlogiga oligi see ka, et me eriti seal ka see filminumil lappas lihtsalt täiega. Ehk nagu vahepeal meil tuligi meelde mingi, et me pole üldse ju filmin, nagu mis sa täitsa ära unustanud selle. Ja nüüd oligi sellega ka Mihkel üli raskeste kokkupannast, nagu ei ole kontenti lihtsalt vaata. Et see oli ka nüüd nagu mingi, et ma olen nii väsid, ma ei taha ühtegi vlogi enam teha. Aga see viimane tuli teil väga hästi välja ja üks eelnev vist oli selline ka, kus teil oli mingi kottununend kohugi ja siis Mihkel pidi lendama kohugi ja siis poole pealt hakkas mingi Mihkli takeover ja ma ise kasutan ka sellise takeover nagu meetodid ja see nägi nii hea välja, ma olin mingi väga hea story time, suure ei, sellega ma olen, see oli hea, see Mihkli osa nagu mulle meeldis ka teega. See sobis nii hästi on, ja. Aga igal juhul need on, mina olen nende vaatamist väga nautinud, nii et kui keegi kuulajatest veel ei ole kelli vlogidele, visand pilku peale, siis ma väga soovitan seda teha. Ühesõnaga, aitäh sulle, Kelli, et sa tulid taaskord nagu algus öeldud minuga juttu puhuma siia natuke enda isiklikumalt poolt avasid. Vähemalt minu uudisimuse küll rahuldatud ja mul on hea meel kuulda, et sinus on ka nii-öelda selline noore inimese pool, mis meis kõigis on ja et sa ei ole, no tegelikult ükski inimene ei ole ju ainult see, mida ta enda tööna teeb ja et sa ei ole ainult sportlane, ainult suusataja on ja vaid tegelikult sa oled ka nagu tavaline noor inimene nagu meie kõik ja seda poolt oli väga tore näha, nii et aitäh, et sa meile seda avasid. Aitäh sulle. Ühesõnaga, Kellit ma kauem kinni ei hoia ja minuga näete umbes täpselt 3 sekundi pärast uuesti, nii et annan järje üle ise endale. No nii, me oleme nüüd episoodi tähtsosaga saanud ühele poole. Nüüd võib nagu veel ühe kihi närvi lihtsalt maha saada. Meil on Kelliga jutud räägitud. Ma loodan, et te tunnete nüüd natuke rohkem, nagu te oleksite Kelli Sildaruga sõbrannad, sest vähemalt mina tunnen küll ja mul jäid ikkagi nii positiivsed emotsioonid sellest intervjuust, nii et ma juba täna siit Kelli, aga ma ütlen sulle veel kord aitäh. Ja nüüd siis veidike udujuttu, nagu lubatud on ju. Ja ma sain ka aru, et nii nagu ma arvasin, siis see udujuttu portsioon oli ka eelmine kord üks teie suur lemmikuid, nii et seda on mul ka väga hea meel kuulda. Ma tahan teile rääkida ühe story time'i, mis jõuab välja omadega ühe uue arusaamani minu elus. Väga deep, ma tean, aga ma jagan seda selleks, et äkki keegi teist saab minuga samastuda, siis me saame vahetada mõtteid, panna üksteist paremini tundma ja nii edasi. Ühesõnaga, kui ma nüüd ei eksi, siis minu jaoks eelmine nädalavahetus, ehk nädal enne seda, kui me tulime selle podcastiga välja, käisin ma koos siis meie kahe sõbraga Tallinnast väljas puhkamas. Me läksime nii-öelda nende suvekoju, neljakesi, hängisime seal. Ja meil oli hästi selline chill nädalavahetus. Need sõbrad on sellised, kes kokkavad ja siis me rääkisime muudku kokkamisest. Ja kuna nagu me üksteist väga kaua ei tunne, siis nad uurisid minu töökohta. Ja noh, kuna ma olin väga pinges ja me
me mingi chattisime veel Heleni ja Annaga seal mingid asju arutasime, et jah, mis meil podcasti launchiks kõik veel teha on, siis nad ilmselt uurisid selle kohta, olid mingi, et mida sa siis igapäevaselt ikka teed ja kui palju sul ikka kooli asju on ja kui palju sa mingeid tööasju teed ja siis ma muidugi seletasin neile, olin mingi jaa, ma ei ole umbes kuu aega puhalta saanud ja et ma ei mäleta, millal viimati mul oli selline nagu rahulikum aeg, et eriti praegu, no sellel hetkel, kui ma seal puhkamas olin, sel hetkel ei olnud see kõige kiirem hetk veel kätte jõudnudki. Sellest järgnev nädal oli alles see, mis läks nagu veel mitu korda hullemaks, aga too hetk ma olin mingi jaa, et ikkagi päris busy on, et no vahepeal tahaks lihtsalt nagu olla ja siis üks meie nendest sõpradest nagu kuulab vaikselt ja mingi Mina küll sellest elu elada ei tahaks. Ta võib olla öelnud sõna otseses mõttes, aga see oli tema mõte. Ta nagu ütles, et mina küll ei kujuta, et ma niimoodi elaksin. Et mul ikka meeldib see, et mul on aega teha süüa ja aega elada. Ja, no, tema nagu läks sellest mõttest kiiresti edasi ja nad hakkasid muidu rääkima, mis ma ei mõtle. Ma olin nagu, sul on aega teha süüa rahulikult ja sul on aega elada, et nagu... Oitav, mis tunne see on? Ja ma jäin mõtlema selle peale ja ma sain aru, et nagu... Kas ma hakkasin alles siis esimest korda mõtlema, et kas see on normaalne, et enamikel päevadel mul pole aega, et lõunat süüa? Kas see on normaalne, et iga õhtu ma lõpetan tavaliselt enda mingi töö või kooli asjad vahetult enne, kui on aeg juba magama minna? Ja siis ma saan aru, et ega see vist väga normaalne ei ole. Ütleme nii, et see on kindlasti levinud, aga ma miski pärast arvan, et enamik inimesi, kes on sarnases olukorras, see ei ole nende ideaalolukord. Ja minu jaoks on kindlasti, ma nagu, ütleme nii, et kogu see podcastiga välja tuleks, see on olnud nagu üks nii-öelda periood ja alati uute asjadega välja tuleb, kuid ma vaatan kui kindlad perioode, sest ma tean, et need mingi hetk mööduvad, sul ongi esimest paar nädalat väga kiire, siis asjad rahunevad maha, aga seal nii-öelda seal puhkamas olles see nädalavahetus, ma sain aru, et ma tahan ikka 120% kindel olla, et minu jaoks need asjad mingi hetk maha rahunevad. Sellepärast, et see, mis on toimunud viimased nädal aega on olnud nii crazy, et kui ma eelmisel reedel panin seda episood ülesse, siis meil oli nagu umbes 100 detaili valesti läinud sellega. Ja me olime Heleniga hommikul 10-2 järjest koolis olnud. Siis ma pidin sõitma koju, sest koolis ei olnud piisavalt head internetti, et seda saadet üles laadida. Ja see hetk, kui oli aeg, panna see ülesse, panna teile storisse teada, et tavai, mu reaalselt elu, nagu ühesõnaga, et see projekt, mille üle ma olen praegu elus kõige rohkem uhke, on üleval, siis ma lihtsalt nutsin oma toas, sest ma olin nii väsinud ja ma olin nagu, ma isegi taast üles panna, ma rest läksin närvi selle peale, et kui sa vaatad Spotify seda podcasti, siis ranna välja ande nimi ja nii pikk, et üks täht läheb teisele reale ja nagu it broke me. Ma reaalselt nutan oma toas, ma nagu ma isegi ei taha rääkida, kellele, et mul oma podcast on, inimesi huvita, inimesed isegi ei kuula ja by the way, shout out Karl Gustav Kurnile, kes oli üks esimesi, kes mu storile vastas ja oli mingi, ma olen nii uhkes üle ja ma ilmselt pidin liiga palju jagama nagu alati ja ma olin mingi mees, mul on nii raske olnud, et kuidagi ma isegi ei taha seda enam jagada, sest mul nagu seostub nii palju stressi sellega ja siis oli nii tore, kuidas Karl kirjutas, mul oli mingi jaa mees, ma olen ka struggleinud selle ja sellega ja et ma tean just see, et ta ütles, et ma tean täpselt, mis tunne see on, see tegi mu enesetunnet väga palju paremaks ja peale seda hakkas tulema laviin teie poolt igasugustest positiivsetest sõnumitest. Nii et see oli nagu väga, väga tore. Aga läbi selle kogemuse ma sain aru, et see nagu kuidagi see stereotüüp või see mõte, et kui sa oled noor, sa pead elama sellist elu, et sa ärkad iga hommik 6 ja lähed magama hommikul 6, ehk teores ei magagi. Et sa pead nagu olema üli crazy ja teostama ära kõik oma mingid crazy ideed ja siis pead veel suvel 5 hommikul pidutsema. Et noh, see on nagu üli tore ideaal, mille peale nagu vahel mõelda, aga ma sain aru, et ma ei taha absoluutselt sellist elu elada. Ja kui varem minu jaoks see, et mul on keset lõunat tund aega, et lihtsalt korraks istuda ja vaadata telekat või rääkida oma isa või õega juttu. Varem see tundus nagu, issand, et sa raiskad aega, et sa ei teegi praegu tööd, Maria, sa istud tunniks ajaks. Are you kidding me? Varem see nagu seostus sellise mõtteviisiga. Nüüd ma mõtlen, et see on luksus. See on luksus, et sa saad võtta endal keset päeva tund aega vabaks. Ja nagu näiteks see üks sõber, kes mul ütles, et mina ei tahaks nii kiiret elu elada. Tema probably isegi ei saanud aru, et see on luksus. Tema jaoks oli nagu normaalne ja minu subjektiivsel hinnangul see võiks olla normaalne ja ma olen väga, ütleme nii, et
lojaalne, ta, ei, mul on mingi ingliskeelne väljend praegu peas, mis see hea eestikeelne on, et ma väga tugevalt ja mul on väga tugev arvamus selle osas, et meil on selline hustle kultuur ja et me kõik tunneme kogu aeg, et me peame olema paremad ja tegema rohkem ja tegema kiiremini ja mina teen esimese sammu nüüd, okei, tegelikult see on juba mitmes üritamine, aga esimene reaalne samm sinna maale, et ma ei oleks osa sellest kultuurist ja et mina ka ei postitaks ainult neid stories, et mingi esmaspäeva hommik 6.45 ärkasin, vaid ma postitan story, kus ma olen mingi jõu kolmapäevan, kell on kolm päeval ja ma ei viitsi enam mitte midagi teha, ma tõmban kerra ja vaatan Netflixi ja see on täiesti okei. Ja mis ma tunnen, et tihti nendes olukordades, kus sa oled võib-olla sellises perioodis, kus sul on asja otsa ja võib-olla ainsal vabal päeval sa enne seda lähed kuskile välja pidutsema ja sa oled pohmas terve päev kodus. Kui sa sellisesse tsüklisse satud, siis sa tihti hakkad asju edasi lükkama. Ja siis sul tekib selline nimekirja asjadest, milleni sa tahaksid üks päev jõuda, aga mida sa lihtsalt konstantselt kogu aeg lükkad edasi ja lükkad edasi. Ja mis ma siis otsustasin? Mina otsustasin, et see nädalavahetus võtan mina ette. Ma täpselt ei tea veel mitu, aga vähemalt ühe asja sellest nimekirjast. Minu jaoks on see näiteks kulude tulude tabeli tegemine või minu kumuti organiseerimine, sest seal on igasuguseid asju kuhjunud. Mina võtan selle ette ja ma teen selle ära, sest ma tean, et ma tunnen ennast umbes 100 korda paremini peale seda. See võib olla sinu jaoks see, et sa teed trenni üle pikka aja. See võib olla see, et sa helistad oma emale lõpuks ometi, kes on tegelikult su kõne juba arvatavasti mitu nädalat oodanud. See on võib olla see, et sa lähed, võtad oma sõbrannaga aega, et minna kohvikusse. Teate, kui piinlik mul vahel on, kui mul ei ole aega, et oma parim sõbrannaga kohvikusse minna. Ja siis ma tean, et mina olen ise see, kes on selle elu endale loonud, nii et on aeg ohjad enda kätte võtta. Ja nagu me ka eelmine nädal tegime, siis ka seekord me võiksime selle koos nii-öelda väljakutsena ette võtta. Ja teeme siis seekord nii, et ma panen ka enda Instagrami storyse sellise väikse add yours kohakese. Te kõik teate, millest ma räägime või millest ma räägin, kui te lähete mu storyse, te näete seda ja te saate sinna alla oma story postitada. Mina näitan teile, kas ja millisel moel mina jõudsin selle ühe asja nii, mida ma olen kaua aega edasi lükanud ja siis saate teie seda sama teha. Ja seekord on mul teile ka väikene motivatsiooni auhind, et teil oleks motivatsiooni osaleda. Ütleme nii, et siis mitte ütleme nii, vaid reaalselt kõik, kes selles väljakutses osalevad ja sellest postitavad story osalete loosis ja ma igaks juhuks mainin, et tagige ka mind igaks juhuks, ma ei ole seda add yours asja kunagi varem teinud, ma ei tea, kuidas see täpselt toimib, aga kui te mind tagite, siis ma igal juhul seda näen, see ei pea olema nähtav, te võite mind vaata panna ja siis nagu slaidi pealt ära lükata, et mind pole näha, see on ka täiesti fine, postitage pilt sellest, kuidas te teete midagi, mida te olete tüki aega edasi lükanud plusspunktid, kui sa veel sinna mingi kommentaari juurde paned ja kõikide vahel, kes väljakutses osalevad, paneb siis Denim Dream välja 200-eurose kingekaardi aplaus Denim Dreamile, kes on meie selle podcasti uue hooaja esimene sponsor. Jumal tänatud, et you came through, guys. Ja Denim Dreami alla kuuluvad siis näiteks Calvin Klein, Tommy Hilfiger ja Guess. Ja need on täpselt sellised poed, kuhu sa võib-olla enda tavalisel pühapäeva shoppingul iganädalaselt ei satu. Aga kui sa juba sinna lähed, siis sa lähed sinna, et endale mingi kvaliteetne riidese osta ja ennast natukene treatida, nii et üks väljakutses osalenu saab ka ennast väikese shoppingu teraapega treatida. Nii et ma juba ootan, et kõiki teie pilte näha. Aitäh, et te minuga täna need 3.5 tundi kuni tunda, aga ma veel täpselt ei tea, üritan ajas püsida. Aitäh, et te minuga need minutid veetsite. Mul oli teiega väga tore, palju vabam kui esimeses episoodis ja veel kord teie tagasi side on nii palju jõudu andnud, nii et olge tublid ja kuuleme teiega juba järgmisel reedel.